Góðan daginn, ég heiti Indíana Rós og er kynfræðingur á skóla- og frístundasviði hjá Reykjavíkurborg og er verkefnastýra Jafnréttisskóla Reykjavíkur. Þetta er annað myndband af 5 kynfræðslu yngri barna á leikskóla og yngsta stigi grunnskóla. Fyrra myndbandi þá voru svona aðeins að fjalla bara kynfræðslu og núna ætlum við aðeins að skoða bara kynfræðslega hegðun. Hvað er svona eðlilegt miðað við aldur og þroska barns og hvar svona lína liggur og hvernig við metum hvenær við ætlum að kannski fylgjast bara betur með, bæta í fræðslu eða hvenær við ætlum bara svona að grípa strax inn í. Að það getur verið ógeðslega svona flókin vegur að feta ef maður þekkir þetta ekki. Svona, já, hvað maður á að gera á hvaða stigi og hvað eru svona kannski svona, já, eins og bara þessu rauðu flögg sem að það er svona ekstra, grípa ekstra vel inn í. En við viljum alltaf líka bara taka svona mið af bara heildrænum þörfum barnsins og þetta er ekki bara aldur heldur kemur þroskinan inn líka. Þannig ef að barnið er með þroskahömlun eða eitthvað slíkt þá kannski getur það verið ólíkt svona líffræðilega aldri barnsins eða lífaldri barnsins. En það sem er líka svo gott við að þekka þetta að því maður er kannski svona kynfræðslega á að vera aldursviðeigandi. Þannig að maður getur nota þetta til að dálítið svona fylgjast með hvað ég ætti að vera að fræða Þegar við erum að skoða kynferðislega hegðun barna þá skiptum við í það sem kallað svona umferðarljós, bara grænt, gult og rautt. Það sem fellur í græna flokkinn, sem er bara svona eðlilegt með við þroska, snýst bara forvitni hjá barninu, þau eru bara svona að fóta sig áfram í lífinu og það snýst bara að skilja sjálfan sig og umhverfinu sem þau búa í. Ef þetta er með öðru barni, þá er þetta, þetta er ekki, það er engin þvingun, þetta er bara svona eðlilegur forvitnisvina leikur, það er samþykki, þau eru svona bæði þáttökundur og hvernig maður bregst við þessu, því það er ekki þannig að bara svona, já, alveg rétt, í fyrirlestur daginn, þetta á að vera eðlilegt, þannig að ég þarf ekki að pæla í þessu. Heldur við viljum samt líka eiga samtöl og fræðslu, að það sjaldnast, eða sjaldan þannig að við sjáum einhverja hegðun sem er í svona rauða flokk sem ég sýni ykkur á eftir, sem bara barnið vaknaði einn daginn með einhverja hegðun þar. Þannig að það er oft sem að byrjar kannski í græna og þróast í gula og fyrir svo yfir í rautt. Ef maður ef maður grípur ekki inn í með fræðslu þessu græna en ég gula stigi. Auðvitað á ekki alla hegðun en svona margt af þessu. Þetta þarf samt ekkert endilega að vera klukkutíma fyrirlestur. Heldur þetta er svona kannski bara smá spjall eða hoppum á bókasafnið, fáum hérna einhverja bóklánaða eða kaupa bók eða prenta út eitthvað efni eða bara svona eiga smá spjall fyrir svefnin til dæmis eða bara þegar maður sér barnið vera að gera það sem það er að gera já, svona, taka svona smá spjall og fræðslu. Þegar við sjáum eitthvað í svo þessari gulu hegðun, það er svona óæskileg eða svona varhugaverð hegðun. Sumt getur verið bara svona óæskilegt, þetta er ekki alveg í lagi samt svona varhugavert. Það sem er kannski svona ekki viðeigandi með aldur og þroska, það er kannski svona ekki alveg ljóst hvort það hafi verið samþykki til staðar ef þetta var á milli barna. Og hérna ætlum við svona, já, taka svona annars stigs viðbragð í þessari flokkun að jú, við erum auðvitað með fræðsluna eins og í græna, en til dæmis ef ég er kennari og hérna ég er að kenna fyrsta bekk og ég sé þetta hjá barni í íþróttum eða eitthvað hjá mér ef ég er íþróttakennari, þá myndi ég kannski tala við deildarstjórann. Eða ef ég er foreldri og ég tek eftir þessu heima í mér, þá myndi ég kannski heyra í skólanum og, eða frístund og nefna, herri, ég er að taka rosa mikið eftir þessu heima, er þetta eitthvað sem þið sjáuð? Og sama auðvitað með ef maður er að vinna í skóla, ef þetta er eitthvað sem maður sér hjá sér, að heyra í foreldri, ef það er ekki grunur ofbeldi heima fyrir eða slíkt, eða leita sér ráðgjafar hjá til dæmis barnavernd eða barnahúsi, það er hægt að fá, það er bara svona símatímar sem maður getur hringt í og átt bara svona speglunarsamtal bara til að fá að heyra hvort að þeim finnst það eðlilegt, hvað það ætti að gera, hvort það ætti að grípa einhvað meira inn í eða ekki. Þannig að maður þarf ekkert endilega að sitja bara svona einn með þetta. Þannig að við ætlum að svona, já, grípa aðeins meira þarna. Það sem fellur inn í rauða, þetta er orðið svona móðgandi, getur verið svona móðgandi við annað barn eða bara svona ofbeldisfull hegðun sem er kannski að valda öðru barni skaða eða sjálfur þessu skaða. Og það getur verið svona, það er verið að gera annað barn að þolanda eða fórnarlambi, það getur verið svona falið í sér hótun eða þvingun eða suð eða eitthvað svoleiðis, það sem er kannski ekki búið að vera að hlusta á mörk eða ekki alveg. Og hérna þessi hegðun, og ég mun sýna ykkur dæmi hvað fellur inn í hvað,
Þetta ekkert eitthvað svona, við ætlum ekkert að bíða sjá til. Þarna ef ég væri foreldri heima þá myndi ég bara kannski pikka upp símann og heyri í barnavernd eða senda þeim póst eða í 112 ef að þessi svoleiðis og þá líka ef ég er starfsmaður leikskóla eða frístund eða grunnskóla að þarna myndi ég bara fylgja verklagsreglum á mínum starfsstað sem yfirleitt að stjórnandi sér að tilkynna þetta í barnaverndar. En þetta ekkert eitthvað svona, ég ætla bara að sitja á þessu, gá hvort þetta breytist eitthvað eða lagist eða þetta var bara eitt tilvik. Það sem líka í rauð og gula, það getur verið að það sé kannski eðlilegt, svona falli undir græna bara eins og snerting á eigin kynfærum, þú veist á þessum aldri, það bara mjög eðlileg hegðun, en kannski samhengið eða aðstæðunar þannig að þetta sé ekki eðlileg. 6 ára barn eða 6, 7, 8 ára barn á ekkert endilega verið að gera það í miðri skólastofu. Þarna þarf að bæta meiri fræðslu inn. Þannig að það getur verið að svona, að því bara þessi ítrykkun eða það er svona aðstæðunar sem segja til þetta sé ekki alveg æskileg hegðun. Hérna sjáum við svo langan lista af svona hegðunum sem falla undir þetta græna, gula og rauða. Ég ætla ekki að lesa allt upp á þessum lista, það tekir bara rosalega langa tíma. En það verður QR-kóði hérna, eins og þið sjáið á glærunni, þar sem þið getið skannað og opnað þá skjal sem með þessum upplýsingum með þetta gula, raun og græða, hvernig á að bregðast við og þessi lista af hegðunum. Ef þið eru að horfa á þetta á YouTube, þá verður hérna í lýsingatextanum fyrir neðan hlekkur. Ef þið eru að horfa á þetta á torginu, þá mun vera hlekkur svona á loka síðunni þegar myndbandið búið. En ef við tökum dæmi, áðan var ég auðvitað að tala hérna snertingar og kynfærum, en bara þetta að vera allsber. Það bara mjög eðlileg hegðun hjá barni á leikskólaaldri að vera bara allsbert heima og líða vel með það. Jafnvel bara í sundi, þau eru ekkert byrjað að vera spérhætt eða svoleiðis í klefanum og það bara mjög eðlilegt. Gæti verið eitthvað svona, sýna öðrum kynfærum eitthvað, ég er með tippi, ég er með píku, þetta er píka mín. Eitthvað svona jafnvel spyrja, segja bara gestum og gangandi í sundi frá því. En ef þetta svona farið að vera þannig að þið vilja bara ítrekka vera nakin, kannski almenna færi að reyna að fara þessu úr fötunum þrátt fyrir að það hafi verið beðin að gera það ekki. Þetta þýðir ekkert endilega því fólk, ef það hugsar óæskilega eða varhugaverða hegðun, þá hugsar fólk oft bara, ok, það hlýtur að hafa ofbeldi átt í stað. Það ekki endilega svoleiðis, við munum fara aðeins yfir ástæðunar fyrir svona óæskilega hegðuna eftir. En þetta getur líka verið bara að barn vilji alltaf fara á fötunum að það einhver miði innan sem að bögga þau. Þannig að þau eru kannski svona með svona aukið skinn áreiti bögga þau. Það sem rauða, það væri þá kannski bara svona neitar að klæða sig, ítrekað að fara á fötunum, sína öðrum kynfærum sín kannski almannafæri, kannski bara á leikvellinum eða eitthvað strátt fyrir að hafa fengir annarkvæmt skammir eða leiðbeiningar eða fræðslu slíkt. Þannig sjáu hvernig stundum getur þetta verið svona stigvaxandi eins og með þetta dæmi. Þarna hefði verið geta gripið inn kannski mun fyrr áður en þetta færi í þetta rauða. En svo eins og ég nefndi áðan sumt í þessu rauða sem ekkert endilega eitthvað svona stigvaxandi hegðun eins og bara það sem efst á listanum í rauða bara að barn greini frá kynferðislegu ofbeldi. Þótt að það oft svona, þegar börn að segja frá ofbeldi þá oft svona testa þau fyrst og svona, getur verið að svona kanna á þeim segja alveg frá því. En við förum seinna í það, en þannig að maður þarf svona meta hvernig hegðunin og passa að grípa inn í á viðeigandi hátt eftir stigum og láta þetta sig varða. Hér sjáum þið svo sama með bara fyrsta stig grunnskóla. Það margt sem eins á þessum lista, en svo annað sem bætist við eins og til dæmis farsímanotkun. Þau eru oft mörg komin með farsíma og eru kannski í samskiptum við félaga sína. Þau eru kannski í einhverjum leikjum eins og Minecraft eða Roblox eða á YouTube í samskiptum við aðra. En það græn hegðun þegar það eru kannski bara vinir eða jafnaldrar. Það eru svona gult þegar það eru svona, kannski vinir en líka kannski fólk sem þau þekkja mögulega ekki og eru að deila kannski einhver svona persónugreinilega upplýsingum, svona hvar þau eiga heima eða já, ég heiti Siggi og ég í þessum skóla. Og svo það kannski orðið rautt þegar þau eru að deila svona þessum persónulegum upplýsingum til ókunnugra eða kunnugra og mögulega líka þá að deila kynferðislegum myndum. Kannski eru þau fá senda eitthvað eða vera beðin að senda. Þannig sjáum við svona hvernig skalinn getur verið mismunandi á þessum hegðunum. En þegar við sjáum einhver svona óæskilega kynferðislega hegðun hjá börnum,
þá ég að tala svona það sem fellur í gula eða rauða boxið. Það sem gerist yfirleitt að við sjáum einhverja hegðun sem kannski bara barnið að snerta kynfæri sín bara í bónus eða í skólastofunni og eitthvað svoleiðis. Svo við grípum inn í mómentinu og kannski skömmum barnið eða minnum það á að vera ekki að gera þetta á þessum stað. Og ef maður til dæmis, ef að barnið að gera við einhvern annan, kannski toga í buxurnar eða þú veist, að þegar við erum að skamma og leiðbeina þeim að það þarf ekki að gera strax, að því við kannski stöðva hegðunina, þá kannski fer barnið í rosalega miklu skömm eða verður brjálað eða reitt eða eitthvað svoleiðis, þá nægir maður ekkert endilega miklu samtali við þau það sem er að gerast, þannig að maður þarf kannski bara ná þeim í ró fyrst og öryggi, þannig að þeim líður vel og róleg, þá kannski fyrst getum við að fara að eiga samtal og segja þá kannski við barnið bara, herðu, þegar þú gerðir þetta við hana Siggu, þá leið henni held ég ekkert rosalega vel, hvernig heldur að henni hafi liðið? Þannig að þegar við erum að skamma þau fyrir eitthvað eða gefa þeim leiðbeiningar, við segjum ekki bara, þú mátt alls ekki gera þetta, því barnið var kannski að hlaupa á ganginum eða það var kannski að gera 5 hluti og það er ekki alveg nóg skýrt hvað af þessu sem það mátt ekki gera, þannig við viljum nefna alveg svona skýrt hvað hegðunin sem við viljum stöðva. Og kannski stundum það kannski meira en 1, en þá kannski tækla bara svona 1 í einu, taka bara kannski þetta kynferðislega og segja líka svona hvað áhrif þetta hefur. Þau vilja kannski ekki leika við þig ef að þú gerir þetta í leiknum, þá líðum þeim kannski ekki vel. Þannig hvernig getum við frekar orðið góðu vinir? Hvernig vilt þú að þessi komið fram með þig? Reyna að eiga svona samtölu, auðvitað á þessum aldri geta þau verið kannski mjög stutt og þau eru ekkert endilega að taka inn eða eiga eitthvað svona svakalegt samtal eins og kannski eldri börn myndi gera. En það gleymist svolítið oft að pæla í svona kveikjunni á hegðunni. Af hverju barn að sýna þessu óæskilega hegðun? Og það getur verið bara fjölmargar ástæður, en það getur líka verið mismunandi hvað við sjáum sem kveikju, hvað okkur finnst svona óæskilegt. Það getur líka haft áhrif á hvort að barnið fatlað eða ekki. Sumir sjá eitthvað sem óæskilegt bara því að börnin eru fötluð. Eins og til dæmis það eru kannski 2 unglingar í 8. bekk í sleik og að því þau eru fötluð, þá var eitthvað svona við erum að stöðva þessa hegðun og þau megi ekki verið kærustu bara út frá fötluninni, en ef þetta verið ófötluði ungmenni þá myndi þau kannski ekkert endilega kippa sér upp við það. En ef maður skoðar svona þessi lista af hegðun, af hverju börn sýna þessu óæskilu hegðun, þá getur það verið alls konar og þetta er ekkert endilega, þó að sumt af þessu getur verið kannski einhver svona að það sé liggja á bakvið reynsla af kynferðislega ofbeldi. En eins og við sjáum þá er ég búin að flokka þetta svona það sem er beintengt bara kynverundinni og kynfræðslu, það sem kemur frá ytra umhverfinu og líka svona þessi andlegu, félagslegu eða líkamlegu þættir. Ég ætla enn og aftur ekki að lesa allt þetta upp, þið getur kannski ítt bara pásu og rennt yfir þetta, en það getur verið bara skortur á kynfræðslu, þau vita ekki hvað má eða hvað má ekki. Bara til að vekja athygli á því, þessi listi er ekki bara fyrir þennan aldur, heldur þetta eru bara alveg öll börn og ungmenni, þannig að sumt á ekki endilega við þessu yngstu börn. En það getur verið bara þessi skortur á fræðslu, kannski þau búin að fá aðgang að einhverju kynferðislegu efni sem þau eru alls ekki með þroska til að sjá. Það getur verið að því að börn sjá klám alveg svona niður í 1. annan bekk, ekkert endilega því þau eru að leitast eftir því, en þau eru kannski bara á netinu og þið viti hvernig algoritmi getur virkað, þau kannski ít á 1 myndband, eru á YouTube og svo bara næsta og svo komi kannski óæskilegt efni, eða það eru kannski einhver eldri börn á skólalóðunni eða einhver eldri systkini sem finnst rosa fyndið að sýna yngri krökkum eitthvað slíkt, eða þau eru bara sjá einhver staðar. Og þetta getur verið svona mjög erfitt fyrir börn að sjá, að þau vita ekki alveg hvað þetta er endilega, hvað er að gerast. Það getur auðvitað líka verið bara, þau eru forvitin eitthvað, þau eru forvitin líkama og fara kannski að pota í hluti eða snerta eða skoða eitthvað sem þau eigi ekkert endilega verið að gera. Það getur líka verið bara þetta svona í ytra umhverfinu, það er kannski mismundi, ég má alls ekki neitt heima, ég má alls ekki neitt í skólanum, ég má ekki fara á YouTube og ég má ekki skrifa neitt, en ég má það heima, eða ef börn eru á 2 heimilum, það er kannski rosa mismundi á milli umhverfa og hvað má ekki. Eða umsjóðaraðilar, annarkvort foreldrar eða kennarar eða leiðbeinendur eru kannski ekki alveg bara í stakk búin að bregðast við
bæði þau hafa kannski ekki þekkinguna hvernig þau geta veitt kynfræðslu en eru kannski sjálf líka svona glíma við eitthvað kannski eins og bara eru með mikla áfallastreitu og það er mikið álag í lífinu þannig að það er kannski bara dagurinn snýst kannski hjá þeim að svona lifa af og ná ekkert endilega að fara að setjast niður og alltaf fara að skoða kveiki á einhver hegðun hjá barni heldur eru kannski bara alltaf að skamma fyrir það ef að skamma myndi virka fyrir óæskilega hegðun þá held ég foreldra hlutverk mjög auðvelt fyrir alla ef maður myndi virka bara skamma einu sinni en það er ekkert endilega alltaf bara lausnin heldur þarf maður að skoða marga þætti að því skömm getur líka verið eitt af þessum þáttum sem börn sína óæskilega hegðun aðalega til dæmis gagnvart yngri börnum þannig maður að vinna með barn sem ekkert endilega sína þessa hegðun gagnvart eldri heldur svona kannski meira sækja á yngri börn það getur verið að því þau eru kannski svona með meiri völd ná kannski frekar að sína óæskilega hegðun gagnvart þeim heldur en þessi eldri það getur líka verið bara læknisfræðilega þarfir það að einhver barn sé alltaf að klóra sér í kynfærunum getur verið bara barnið með sveppasýkingu eða þau eru kannski með taugaþroskaröskun og bara rómandi fyrir þau að snerta kynfærin þannig að það er kannski eitthvað í umhverfinu sem við þurfum að breyta hjá þeim það getur líka verið bara skortur á félagsfærni veit ekki alveg hvernig eiga samskipti eða þessi reynsla af líkamlegu, andlegu eða kynferðislegu ofbeldi og það getur birst alls konar börn eru kannski þá fara að reyna að skilja hvað gerðist við þau til að prófa þá hegðun á einhverjum öðrum eða það búið að sannfæra þau að eitthvað sé eðlilegt þannig að þau eru ekkert endilega að kippa sér upp við það að það sem þau eru svo að gera megi ekki en líka bara gott maður að sjá svo óæskilega hegðun maður þarf ekkert endilega að vera sálfræðingur eða læknir til að fara að greina þetta heldur bara svona gott til að nota sem skimun þegar maður að velta sér fyrir af hverju barnið er að sýna sér hegðun og líta dálítið svona heildrænt á þetta En í næsta myndbandi þá ætlum við fara smá yfir svona ráð til að sjá til þess að kynfræðslan verði árangursrík. Eða allavega svona sem við getum stuðlað að því hún verði árangursrík.